Ngā manako ki a Hiwa. I tēnei ata, i roto i ngā mahara, i taraia e aku putu taku ingoa ki ngā rau pātiti i mātau i ngā āwangawanga o nanahi rā. I te rā nei i tīmata taku tono i ētahi mea ki tētahi whetū, a ka whakaaro ake au me he taikaha rawa, he tamariki rawa rānei tērā. Ko Hiwa i te rangi, ko te whetū e kaha ake ana te tūpono o tana eke ki te tūranga hautupua, e kakapa atu nei o tātou tūmanako tangata ki te tapa o te kōhauhau. Anō, he ūkauka e whakaangi ana. E mina nei, ko tāna e mina nei pea kia pai ake tātou hei uri. Engari, ko ngā tūmanako e tuakina mai i te pata pūngao o aku pūtau, ukumia mai i ngā puira i hāmumuhia e au. Ehara i te whetū, engari he pūtau, noho puku ana ngā tūmanako i a au.